Caoimhe a Chara. Haigh Caoimhe comes tá misise anseo in Myrtle Beach in South Carolina ar J1. So tá misise contasa agus gach duine eile a chuir timpealm tíbal na háte. Seo an view atá agam nacle me chiisten sa sin an trá. Tusa ag an taobh eile den airge sin. Hey! Níl mé gléistú ó jaasaniu mar go mé ag obair, so obairím in Build-A-Bear sa táid ar an malach inis agus tuaigh mé sibh linn. Dúir tusa go raibh sé ag chur báistí sáile ach anseo bhíonn sé beagnach trodh a céim gach lá, so sin I bhfad rothel a bheith siúl, so mar sin bhí muid ag grothaíocht. Woo! Sin rothar an sin. So bhí muid ag grothaíocht ag an obair gach ile lá, so tá muid chuna sin a dhéanamh inis. Sin móstán. Muid in our gcónaí ar an taobh sin. Sin an linn snámha tagann agus sin an trá. Is bring load in our era an sult. Woohoo! Ag rothíocht ag an obair. Woo! Am ie, siú chomhteniu agus tá brístí orm. And we're this far, my girl Starbucks an sin, so sin díreach nacalinn. Agus ní mar ceann amháin agam dí seo, mar tá sé cócas asach. Ach tá sé ann, so is féidir le mé a bheith agam, ann agam. Féidir aniu. Hey Lynn! Aber dí gwist the Caoimhe. Dí gwist Caoimhe. Féidir go mé an ann gweil gabhún na hiig na Americana go bhfuil muid ag obair le. Feicimid. Hey Orals! Aber dí gwist the Caoimhe. Dí gwist Caoimhe. Ní féidir le rothíocht is a bheith leir ag an am chéna. So show Broadway at the beach. Ooh. These are juice, ice and sugar. I'll make you more. I will make you more. It's orange eggs. Build-A-Bear! Baby ag Jada Bager Quaige Shaska Teddies in you. Ag tnú go mór leis. Lá eile dollar eile mar dear ha. Ag siúl Build-A-Bear. Hello, so tá sé carú chud na hain faoi láthair de chríochnaí mé an obair ag Bager cúig tar éis dó ag an sin bhfuirmar bháile agus tá mé anseo inis. So bhí lá fíorgnácha agam sin fáil nach raibh mé ag vlogáil agus ní féidir le an camera ó thuirt ar an orlar lom is mé ag obair agus sin an fá. Agus ní raibh mór an am agam a bheith ag vlogáil le aon duine in bhfuil mé ag obair lo, so Bager ag an am eile ach níl obair a gcuine mór so tá mise tanú go mór le sin mar bé mé an na scíal igint, am a caithmh in aice leis an linn snámha agus leis an trá, so tá mé tanú go mór le sin, so tá mé chun ihe jazzbog a bheith agam inis. Haigh Caoimhe agus gach duine eile, so tá lá séir an obair agam inniu, déiliú na táim. Agus tá ag lí is xxxx sa chroíonn ag gurí dachraine aáil. Tá sé mar truc a hain céim faoi láthair, so tá sé beagnach rothe gomsa. So tá chun dip beag a bheith agam sa linn snámha. Bhí snámh beag go man sin agus bhí sé go hálinn. Tá na cholíní fós labba mar is dócha go bhfuil si tuirseach tréachta, mar bíonn go leor fuinneamh ag tásáil uait agus tú ag obair le páistí agus ag déanamh teddies gach ile lá. So steoilm go bhfuil siad fós labba mar go bhfuil si tuirseach tréachta. A bhí me se ag éirí mo scílaigh an aice leis an snámha so sin bhag bhfuil me se taobh muime aine faoi láthair. So níl aon planan a gcuin le haigh an lániu, but
bris me se an glas leim a rothair inné so ga mé ceann eile aáil á ségan. Agus bhí mar ag smuoineh faoi 6 rud éig in dhéanamh nuair is gom bhí mar ag leirt faoi na escape rooms nó dul ag siopadúirt nó rud mar sin so feicmuid ach inis táim just lí siar sa ghrian tru go héim céim inis ag tá sé go hála. Táid ar an mbealach chun ar rothair a dhéisiú mar níl rá léana gobar agus tá cean bog so cáid sin íon na bheirdús tá sé ró heile bheith grothíocht aniu. Tá na bikes de ha agus táid ar an mbealach óháile agus tá an lá go hálan. Hey lady! Hey! Sin on Sky Wheel. Dark here in Smo in America. Yeah! So for my cafe for le bainne, no cocoa, agus caramel, agus for Lynn, tay gloss. Lemonade. Peach lemonade, take off, whatever. Yeah. Which? Cadé on Gaelga atá lizard. Oh, he looked me in the eye. Hey! Táid ag ligand ar ski in acha leis an tráis. Chalíní. So táid ag dul amach in ucht so beidir go bhaid mé cúpla vlogs an sin. So feicmuid tásúla gom nach mé ró ar meisce. So feicmuid. Ach ar dús sé ar bheith goin in acha leis an trá agus cos Becky. Díine ag déanamh barbecue in achalinn. Cámuid é sin dhéanamh. Agus Sandra. Hello chat. Hello, so tá méid gléiste suasan is mar ghfuilmar ag dul amach anocht so táid ag dul ag bar ar banam sharkies agus be golóir ar na céin agus beidir daoine ó gach tír ar a freisin. So tá méid tanú go mór leis. Táid jo go gom gin agus tonic mars gnáistin an rud is fearlam ar dain so tá sinna gom agus tá méid tanú go mór leis an ihe seo. Lan lam! To the left, kick, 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 and turn, turn, turn. To the right, to the right, to the left, to the left, to the left, to the left. Kick, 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 and turn. Are we doing that again? To the right, to the right, to the right, to the right, to the left, to the left, to the left, to the left. Kick, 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 and turn. Kick, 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 and turn. To the left, to the left, to the left, to the left, and kick, kick, turn. Sin an déisa is most America faoi láthair. Díagúid cuiomh. Say díagúid. Díagúid cuiomh. Díagúid cuiomh. Díagúid cuiomh. Díagúid cuiomh. Did I say? So cute. Thank you so much. That's my welcome. You got my card. I do have your. I'm going definitely going to call you again. Watch out for the card. I don't give a shit, I'm Megadeth. Burn up the dance. Please wait in the end. Díagúid cuiomh. Díagúid cuiomh. Díagúid cuiomh. I
Cuomha, so bhí ihe den sco agam a réir inis tá mé tuirseach tuirachta ach tá mé obair I gcéan 2 uair so be mé dul hiig an obair taréis seo just bhí lona go an sin agus bhí sé íontach jazz bhí turkey burger gom. So seo dearm a vlog Tásúla gom go bhfuil tusa go má agus go bhfuil gach den eile go má agus go bhfuil sibh ag bun sult as an saoil agus gachard eile mar sin. Bé go leor vlogs le teacht mars gná agus tá mé ag tanú go mór le duchean inis cuomha so slán!